À suivre sur Radio Plus et sur le www.defimedia.info, sur la page Facebook également. Florence Alexandre nous a rejoint en studio. Florence, c'est à vous. Bonjour. Bonjour à tous. Nous allons prendre tout de suite justement la direction du bâtiment du Trésor pour suivre le point de communication du gouvernement. Donc, les détails de la réouverture des supermarchés et des boutiques ainsi qu'un plan d'aide pour le secteur informel seront communiqués ce mardi. Conférence que nos internautes peuvent également suivre sur notre page Facebook defimedia.info. Et aux membres de la presse, bienvenue pour nous daily press briefing du National Communication Committee sur le Covid-19. La situation dans le monde à ce jour, nou kone ki ena 785 000 cas positifs et dans le monde, il y a plus que 37 000 décès. Le plus grand nombre de cas finn dépisté aux États-Unis actuellement. L'Europe continue à être touchée sévèrement et le plus grand nombre de décès inn recensé en Italie. Dan nou pei, a Lil Moris isi, yer nou ti anons 128 ka pozitif. Yer swar, nou finn gagn enn ka siplemanter. E se matin, dan batch ki tes ki nou fini fer, a ler ki mo pe koz ar zot, nou fer 75 tes se matin, nou finn gagn 14 ka siplemanter pozitif ki amenn nou a 143 ka de Covid-19 pozitif a Moris, a ler ki mo pe koz ar zot zordi. Ena dan sa bann ka la, ena bann ka inporte e ena boukou ka de contact tracing, setadir bann dimoun ki finn an kontak avek bann dimoun kontamine. Donk, seki vedir ki ena enn transmision dan lakominote osi. E nou remarke ki bann dimoun finn deplase malgre lefet ki ti ena konfinnman, e ena dimoun finn kontaminn lezot dimoun, mem an period de couvre-feu. E ozordi, san pli tarde, mo pou pas laparol a mo gos, ena le minis Lesjongard, Joe Lesjongard, ki pou explik a lapopilasion, kom le Premie Minis finn dir yer swar dan so deklarasion a lapopilasion, kouma louvertir de sipermarse pou fer, ki bann modalite pou aplike e kouma nou pe fer pou ouver sipermarse san ki ena enn gran risk saniter, parski nou kone ki ena bann risk ki bann dimoun kapav kontamine si nou pa pran bann prekosion o moman kot nou pou ouver sipermarse, kot pou ena plizier dimoun ki pou bizin al aprovizionn zot. San pli tarde, mo pas laparol a Joe Lesjongard. Mersi, Dokter. Les mo osi mo dir bonzour a bann manm de lapres e osi bonzour a lapopilasion. Yer, le Premie Minis, dan so konferans de pres, li finn anonse ki nou pe prolonz kouvrefe ziska le 15 avril. Li finn osi dir ki gouvernman pe travay avek Lasam de Komers lor enn plan pou ki lapopilasion kapav fer zot bann asa. Le koronaviris finn amenn enn sitiasion san presedan dan nou pei e finn obliz gouvernman met enn kouvrefe. Kouvrefe, li amenn boukou inplikasion e gouvernman konsian ki lapopilasion, an grann parti, pe koumans mank bann prodwi neseser. Se pou sa rezon la ki gouvernman finn pran desizion pou ouver bann sipermarse ek bann laboutik apartir zedi 2 avril. Le Premie Minis ti finn donn mwa laresponsabilite pou prezid enn komite ministeryel pou fer enn plan pou ouvertir bann sipermarse ek laboutik. Dan sa komite la, finn ena le minis de Lindistri ek PME, le minis Bholah, le minis di Komers, le minis Yogida Sawmynaden, le minis des Infrastructures Publiques, le minis Bobby Hurreeram, e le minis de la Teknolozi, le minis Deepak Balgobin. E nou finn travay lor trwa aspe: online shopping, drive-through o nivo bann sipermarse e ouvertir kontrole de bann sipermarse ek bann laboutik. Zordi, mo pou koz lor ouvertir kontrole sipermarse ek laboutik. Ouvertir sipermarse ek laboutik pou fer sou enn kontrol tre strik de bann lotorite. Ena enn seri de kondision ki sak konsomater pou bizin respekte avan ki li kapav al fer so komision. Les mo explike. Premierman, konsomater, tou konsomater, ki li pe al sipermarse, ki li pe al laboutik, li pou gagn akse a sipermarse ek laboutik par ord alfabetik. Bann fami ki zot nom de fami koumans par lalet A ziska F pou gagn drwa fer komision lindi ek zedi selman. De let alfabe G a N, mardi ek vandredi, e let alfabe de O a Z, merkredi ek samdi. Ki vedir ki sak fami pou gagn drwa fer so komision de fwa lasemenn, ki li dan sipermarse, ki li dan laboutik. Ek sipermarse ek laboutik pou ouver de 9er gramatin ziska 5er tanto. Alor, pou sa semenn la, kan nou pe ouver le 2 avril, bann fami pou kapav fer zot komision zedi, vandredi ek samdi. E dimans, tou sipermarse ek laboutik pou ferme. Si lapolis trouv enn sa bann komers la ouver dimans, li pou gagn problem e li pou riske pa gagn drwa opere. Pou lasemenn prosenn, zot pou gagn drwa ouver lindi a samdi. E kouma mo finn dir, sak fami pou lasemenn prosenn pou gagn de zour pou fer komision. E mo repet li, bann fami ki zot nom koumans par let A ziska F pou kapav fer komision lindi ek zedi selman, G a N mardi ek vandredi, e O a Z merkredi ek samdi. Sa mezir ki nou pe met anplas le 2 avril, li pou aplikab pou tou dimoun. Deziem kondision, pou enn dimoun gagn akse dan lakour enn sipermarse, ouswa pou li gagn akse enn laboutik pou li fer so komision, li pou bizin amenn so kart didantite avek li e li bizin prezant sa kart didantite la. E si li enn etranze ki rezid dan Moris, li pou bizin amenn swa so paspor, swa so permi de rezidans, ouswa so work permit. E li osi, li pou bizin prezant sa bann dokiman la. Enn lot kondision inportan, sak dimoun ki vinn fer komision, li pou bizin kouver so labous, swa par enn mask ou par enn lot mwayin. Li obligatwar pou port enn mask kan li pou al fer so shopping. Le minis Bholah pe travay avek MEXA pou ki nou gagn ase mask lor marse pou lapopilasion. Mo demann mintnan ki se enn sel dimoun par fami ki vinn fer komision. Mintnan, pou bann rezon saniter, bann paran pa pou gagn drwa amenn zot bann zanfan avek zot kan zot pe al fer komision. Bann dimoun ki vinn marse par bisiklet ou par motosiklet, par bis ou par taxi pou zot vinn fer zot komision, pou ena enn akse separe pou zot ki pou kontrole par lapolis. Seki vinn par so loto, nou dir enn sel dimoun par loto, e sa, lerla pou permet li gagn akse lor parking. Me exsepte dan bann ka kot li pe amenn enn dimoun ki dan enn sitiasion de andikap. Pou ena osi enn bann kontrol saniter ki pou fer a lantre. Bann seki dan lake pou al fer zot komision, zot pou bizin respekte enn distans. E pou zot respekte sa distans la, pou ena bann markaz osol e zot bizin respekte sa bann markaz la. Nou pe fer sa pou evit latroupman kan zot pe fer lake pou zot al fer zot komision. Tou bann dimoun ki pou al fer komision, zot bizin amenn enn sak avek zot. Sa sak la, zot pou met li dan zot kadi kan zot pou al fer komision. Bann prepoze de bann sipermarse pou dezinfekte kadi devan zot avan ki donn zot sa kadi la. E sak dimoun pou gagn drwa enn sel kadi. Pou osi donn zot sanitizer pou zot pas lor zot lame. Avan ki zot gagn akse a linteryer sipermarse, pou ena enn deziem kontrol saniter kot pou get zot eta zeneral. Par exanp, si pa zot pe touse, si zot gripe, ou dan sertin ka, ena sipermarse ki pou pran zot tanperatir. Si zot ena sa bann sintom la, ou si kan pran zot tanperatir li plis ki 37,5 degre, ena enn protokol ki finn met an plas pou ki Minister Lasante pran zot an sarz e amenn zot lopital le pli pre e fer bann tes pou verifie si pa zot ena viris COVID-19. Li bon ki mo dir bann dimoun ki pou dan sa kondision la, ziska ki lanbilans vini, bann lotorite sir plas pou separ zot dan enn kwin e zot pou bizin atann ziska ki lanbilans Minister Lasante arive. Mo espere zot tou konpran ki nou pe bizin pran tou sa bann mezir la pou ki nou kontigne protez nou popilasion. Mintnan, a lantre de bann sipermarse, pou ena bann poster pou explik zot kouma zot bizin fer zot asa a linteryer sipermarse. Premierman, zot pou bizin swiv enn sel trase pou zot fer zot komision. Zot napa pou gagn drwa retourn an aryer ou zot pa pou gagn drwa sorti dan enn letazer pou al lor enn lot letazer si li pa lor sa trase ki zot pe swiv la. Sak dimoun pou ena enn maximum de 30 minit pou li fer so bann komision. E dan sak sipermarse pou ena enn sistem audio kot pou explik pandan tou louvertir de sa sipermarse la, bann mezir ki'nn met an plas pou bann dimoun kapav fer zot komision. Sak sipermarse, depandan so siperfisi e nonb lakes ki li ena, li pou aksepte enn nonb limite de bann klian. Si nou pe met sa restriksion la osi, se pou ki nou evit lake lor lakes. Dan ka ki ena enn lake kot lakes, la osi pou ena enn markaz pou ki bann klian gard distans neseser. Mintnan, ofiramezir ki bann dimoun fini fer zot komision e pe sorti dan sipermarse, bann prepoze sipermarse pou permet bann lezot dimoun rantre pou ki zot, zot kapav fer zot komision. Mintnan, les mo vinn lor bann prodwi ki bann dimoun pou aste. Ena sertin prodwi ki pou bizin aste an kantite limite. Par exanp, bann prodwi de baz kouma diri, lafarinn, dile, dilwil, papie twalet, zot pou gagn drwa aste selman trwa par dimoun. E pou ena osi kontrol lor bann lezot prodwi. Bann prodwi fre, kouma laviann, legim, frwi, me osi dipin, li pou deza dan so lanbalaz avek so pwa ek so pri. Nou finn met sa mezir la pou evit ki dimoun tous bann prodwi direkteman avek zot lame. Nou pe osi dimann bann dimoun pa manipil bann lartik e apre remet li lor letazer. Pran seki ou bizin. Kan ou pas lakes mintnan, pou ena enn proteksion saniter ant ou ek sa dimoun ki lor lakes la. Bann kesie pou bizin obligatwarman met zot mask de proteksion e zot pou bizin met zot legan. Kan ou'nn fini lor lakes e ki ou pe sorti dan sipermarse, ou kontigne swiv trase ki ena osol ziska ki ou kit kadi avek enn prepoze sipermarse, e lerla ou pran ou sak komision, ou al ver ou transpor, ou sorti dan parking, ou ou kontigne, ou al pran ou bisiklet, ou bis, ou ou taxi. Bann sipermarse ou laboutik ki pena parking, zot osi, zot pou bizin swiv mem regleman ki lotorite pe dir, afin ki zot gard bann distans neseser ant bann konsomater. Divan sak sipermarse ou laboutik, zot pou bizin fer enn markaz osol pou respekte bann distans ant bann konsomater e zot pou bizin osi aplik mem mezir pou gard bann distans alinteryer sipermarse ou laboutik e aksepte enn sertin nonb de klian dan zot sipermarse ou zot laboutik pou ki kapav alinteryer osi respekte sa bann distans la. Tou bann sipermarse ek laboutik ki napa respekte bann kondision ki nou finn enimere lao, napa pou les zot ouver ziska zot pran bann dispozision neseser. Bann lotorite pou asire ki tou kondision inn respekte avan ki lotorite donn zot lapermision pou zot ouver. Kouma Premie Minis inn dir dan so konferans de pres yer, bann boulanzri pa pou ouver. Selman, nou finn fer laranzman pou ki tou boulanzri kapav fourni dipin dan bann sipermarse ek dan bann laboutik. Zot osi, zot pou bizin met zot dipin dan enn sak pou ki dimoun la pa tous dipin la direkteman ek so lame. Savedir ki dimoun pou gagn zot dipin kan zot al fer zot komision, ki li dan enn sipermarse ou ki li dan enn laboutik. Avek sa sistem ki gouvernman finn met anplas la, mo repet li, tou fami dan Moris pou kapav fer komision de fwa par semenn. E mo rasir lapopilasion ki nou ena sifizaman ase stok pou tout lapopilasion. Mo lans enn lapel, napa al fer lafoul kot sipermarse e kot laboutik. Napa al aste komision an gran kantite. Nou pe fer enn kanpagn dexplikasion e sansibilizasion lor televizion, radio, rezo sosio pou responsabiliz tou dimoun kan zot sorti pou al fer komision. Nou fer enn lapel a sak Morisien, sak komersan, sak konsomater ki zot asim zot responsabilite de sitwayin. Mo fer sa lapel la parski nou finn konstate ki parfwa ena bann konportman iresponsab e indisipline de sertin de nou bann konpatriot. Zot pa realize ki zot pe met zot prop lavi, lavi zot fami e lavi zot zanfan an danze. Sa desizion pou reouver sipermarse ek laboutik la, li dan enn kontex partikilie. Gouvernman konsian ki lapopilasion bizin manze, me anmemtan nou bizin anpes propagasion COVID-19. Nou redir li, viris la, li pa marse, li servi nou pou li marse. Alor nou bizin plis ki zame disipline e responsab dan nou aksion. Lotorite pou asire ki zis dimoun ki so zour pou al fer komision, li, li gagn drwa lor sime. Avan de termine, mo ti oule osi salie tou bann dimoun ki pou travay pou ki lapopilasion kapav manze. O non di gouvernman, nou le dir zot enn gran mersi e nou le dir zot ki zot osi, zot ena tou le soutien di gouvernman. Tou bann mezir ki'nn met anplas dan bann sipermarse ek dan bann laboutik bizin fini met an plas demin matin pou ki lotorite kapav verifie pou donn zot permision pou opere zedi 2 avril a 9er gramatin. Si nou respekte bien bann kondision ki lotorite inn met an plas pou fer komision, tou dimoun pou gagn manze dan nou pei. Mersi. Mersi, mersi, Monsieur le ministre Joe Lesjongard. E kouma lapopilasion pe remarke, le gouvernman pe fer tou, pe fer le maximum pou ki nou kapav reouver le sipermarse san ki ena enn gran risk saniter. Nou pe fer tou pou minimiz kontak ant bann dimoun e nou pe met bann mezir, nou pe pran bann prekosion pou fer an sort ki lapopilasion kapav aprovizionn li. E kouma nou dir, nou pe ouver sipermarse, fode ki bann dimoun konpran ki se pa pou al fer shopping, se pou fer enn ravitayman. Setadir ki zot bizin aste seki zot bizin, e le couvre-feu pe kontigne ziska 15, me le gouvernman la pou fer an sort ki pena okenn peniri de danre de baz e ki tou dimoun reisi aprovizionn li de fason sifizant e satisfezant. Bann media e sirtou la MBC pou reley tou sa bann dispozision ki gouvernman pe rekomande pou fer bann sipermarse rant, vinn operasionel apartir apre demin matin. E biensir, nou demann a lapopilasion enn kooperasion pou ki nou kapav fer sa bann mezir la aplike dan lamezir di posib. Lezotorite pou asire, sirtou lapolis, pou asire ki tou sa bann mezir la respekte alalet e ki selman bann dimoun ki otorize pou sirkile pou al sipermarse dan zot zour, pou ki zot kapav kontign sirkile. Le gouvernman osi konsian ki ena plizier kategori dimoun ki an difikilte parski ena kouvrefe. Ena enn kategori dimoun ki pa pe kapav travay, ki pa salarye, ki travay au jour le jour. Se pou sa zordi, kom la anonse le Premie Minis yer, ozordi le minis de Finans pou explike ki le gouvernman pe propoze, ki le gouvernman pou met an aksion pou vinn an ed a bann dimoun ki pa salarye, bann dimoun ki self-employed, seki nou apel le sekter informel, e osi ki plan de soutien le gouvernman pe propoze pou bann petite et moyenne entreprise. Donk, mo pas laparol le minis Renganaden Padayachy, minis de Finans, pou ki li donn nou sa bann explikasion la. Mersi, dokter. Avan mo koumanse, les mo dir bonzour a lapopilasion e osi a tou bann kamarad lapres ki pe swiv nou an direk lor televizion. Kouma zot kone, COVID-19 pe fer boukou dega. Li pa zis enn kriz saniter, li osi enn kriz ekonomik ki san presedan. Azordi, lekonomi mondial li azenou, ek bann institision internasional pe koz enn resesion istorik. Pa bizin mo rapel ou ki kan lekonomi mondial afekte, lekonomi Moris soufer ankor plis. Se pou sa ki depi koumansman sa kriz la, gouvernman finn travay lor plizier plan pou gard o maximum nou kapasite de prodiksion ek sirtou nou kapasite pou konsome. Zot pou rapel ki le 13 mars dernie, mo ti prezant enn plan de 9 miliar de roupi pou soutenir bann lantrepriz. Semenn dernie, nou finn vinn delavan avek enn plan pou pey pou bann saler ki apel Wage Assistance Scheme. So lobzektif se pey enn parti saler tou bann dimoun ki gagn mwins ki 50 000 roupi par mwa. Pou vinn an ed a bann ki pli vilnerab dan nou sosiete, gouvernman pa finn ezite enn sel segonn pou met mwayin ki bizin pou distribie 35 000 pak komision a bann dimoun ki lor rezis sosial, bann dimoun ki pe soufer dan andikap, bann ki gagn carer's allowance, ek osi bann dimoun ki dan bann home. Kouma Premie Minis finn anonse yer, azordi mo pou koz lor bann mezir ki nou pe pran pou bann dimoun ki dan sekter informel, setadir bann dimoun ki travay a zot prop kont, par exanp bann mason, bann kwafer, bann plonbie, bann marsan, bann artis e osi bann lezot. Nou pe koz isi bann dimoun ki travay, me ki nou sistem pa neseserman anrezistre zot. Pou sa bann dimoun la, gouvernman pou donn enn sipor ziska 50% saler minimum pou sa peryod kouvrefe saniter la. Setadir, nou pou pey enn som de 5100 roupi par personn. Sa larzan la, nou pou vers li lor zot kont labank, e si zot pena kont labank, nou pou fer leneseser pou ki zot resevwar li par lapos. Bann dimoun ki konserne par sa led la pou bizin anrezistre zot online avek Mauritius Revenue Authority. Bann ki pena mwayin pou servi internet, MRA pe met enn hotline a zot dispozision. Nimero la se 207 6000. 207 6000. Gouvernman pou osi ed bann ti antreprener ki zot sif dafer anuel mwins ki 50 milion roupi. Li pou atraver Special Relief Amount de la Banque de Maurice. Lor bann loan ki zot ena, ena deza enn moratwar de 6 mwa lor peyman kapital. La Banque de Maurice inn deside pou etann sa moratwar la lor lintere osi. Konsernan la Banque de Développement, anplis de tou bann sipor ki ti'n deza anonse le 13 mars dernie, DBM pou pret ziska 1 milion roupi tou konpagni ki zot sif dafer mwins ki 10 milion e ki pe gagn difikilte pou gagn loan avek bann labank komersial. Dan sa moman extrememan difisil ki nou pe traverse la, ena boukou konpagni ki pe gagn difikilte pou pey zot lwaye. Gouvernman inn deside ki Landscape pou lev tou penalite pou bann peyman an retar lor lwaye pou mwa de mars. De so kote, la Banque de Développement pou anlev peyman lwaye bann konpagni pandan enn peryod de kouvrefe, pandan peryod kouvrefe saniter. Bann ti konpagni ki ena lwaye avek bann propriyeter prive, zot pou kapav servi loan DBM sou Revolving Credit Fund. Zot pa pou ena pou pey okenn lintere ziska Desam de 2020. Gouvernman fer enn lapel a bann propriyeter prive pou ki zot fer prev konpreansion pandan sa peryod de kriz la. Nou finn osi pran desizion pou anlev bann fees ki bann marese peye pou zot bann latab dan bazar ek dan lafwar. Mo bizin dir ki sa mezir la konsern plis ki 13 000 dimoun atraver lepei. Pou bann ki'nn fini peye, sa montan la pou dedwir dan zot prosin peyman. Mo rapel li ankor enn fwa Tou sa bann mezir ki nou pe anonse la, li viz avan tou pou soulaz tou bann dimoun ki travay pou zot mem. Mersi pou zot latansion. Mersi, mersi, Misie Minis de Finans, Renganaden Padayachy. Kouma lepep pe konstate, lapopilasion pe konstate, boukou de mezir pe pran par le gouvernman di Premie Minis Pravind Jugnauth, e sa bann mezir ki finn anonse zordi par le minis de Finans, se bann mezir san presedan, parski nou dan enn sitiasion exsepsionel e le gouvernman pe vinn an ed a tou kategori de sitwayin. Pena okenn kategori dimoun ki nou pa pe pran kont. Tou dimoun ki dan difikilte, le gouvernman pe vinn an ed zordi avek bann mezir exsepsionel kot pe vinn donn bann led an espes direkteman a bann dimoun ki pa pe reysi al lor zot lie de travay parski nou dan enn sitiasion de kouvrefe. Biensir, nou pou kominik ankor plis pou explik bann dimoun kouma pou aplik sa bann mezir la, e bann media pou fer so travay, e ensi ke la MBC, pou ki dimoun konpran e kone ki bann nimero zot bizin telefone pou zot gagn plis ransegnman e sirtou ki zot kapav resevwar zot bann led. Mo ena sur le plateau osi le minis de la Sante, le dokter Kailesh Jagutpal, ki pou la pou kapav reponn bann kestion ki konsern lasante. E donk, kouma zot finn abitie mintnan, zot kone ki nou pran bann kestion ki bann zournalis avoy nou an direk, me pena zournalis sur le plateau isi pou bann rezon saniter. E donk, mo pou koumans la sesion de kestion. Premie kestion adrese au ministre de la Santé par le journaliste du Mauricien, ki pe demande si gouvernman pe komann tou sa lekipman la aster, eski sa ve dir ki zot panse ki le pire toujours est à venir e ki pou ena boukou ka ankor? Dokter Jagutpal? Wi. Alor, li bon mo fer enn rapel ki depi 3 mwa ki sa viris la finn detekte dan lemond, answit depi 2 mwa kot l'OMS deklar li enn epidemik, epi depi 1 mwa kot l'OMS apepre deklar li enn pandemik. Ou kapav imazine dan interval 3 mwa, enn viris, kouma li kapav anvayir lemond san ki li kit enn pei, ni pei, gran pei, ti pei, pei ris oubien pei pov, pei an devlopman, li finn anvayir li osi vit. Avek sa, nou, Moris, nou'nn deza fer enn preparasion de le komansman. Le gouvernman finn pran so responsabilite a par antier, parski nou fode pa nou bliye ki kan viris la ti detekte an Wuhan, li ti deza lamem, nou ti fini koumans met bann pasaze ki pas par Wuhan ki vinn Moris, nou ti deza met zot an karantenn. Answit, plizier desizion ki gouvernman pran, swit kouma l'OMS deklar sa bann pei la kom bann pei a risk, a haut risk, nou finn preske ferm laport pou tou bann etranze ki pas par sa bann pei la. Tousala, se enn preparasion, pa zis an term dekipman, me an term ki anpes enn viris vinn Moris. Ler li vinn an term dekipman, mo kapav dir zot, wi, nou ena lezekipman ki bizin, me fodre pa nou bliye, lezekipman li pou depann ki kantite nou viris la li propaze dan Moris. Si zordi li fer 14em zour ki nou finn detekte viris la, e nou sorti trwa ka, nou ariv lor 143 ka, e nou ena ekipman pou fer fas dan lavenir, me nou osi bizin gete la ki fason nou pe prepar nou pou anpes viris propaze. Si ou pa anpes viris la propaze, li pa zis depann lor ekipman mintnan, li depann lor lapopilasion, lafason ki lapopilasion pe konport zot. Nou kapav ena boukou ekipman, me si anmemtan nou popilasion, parski nou deza pe trouv li, lafason ki nou pe fer nou travay atraver le contact tracing, nou deza pe kone ki malgre ki finn ena enn konfinnman, dan contact tracing, kan nou finn gagn enn ka, eski enn ka inporte oubien enn ka lokal, nou pe bizin fer enn gro travay pou gagn tou sa bann kontak la. E sa bann kontak la, li vini parski lindividi limem, li pe bouze. Si nou get sa, e anmemtan nou dir lezekipman, lezekipman li pou depann plis lor kouma nou pe konfinn nou. Parski si nou kontigne les viris vwayaze, pena okenn pei dan lemond finn prepare a le worst case scenario. Nou finn prepare, me nou preparasion li depann boukou lafason le viris, nou pe contain laviris, e pou fer sa, li depann boukou le konportman, setadir kouma nou pe lav nou lame, ki manier nou pe gard nou distans, e normal, ki manier nou pe obzerv sa period de konfinnman pandan 2 semenn la. Mersi, mersi, Monsieur le ministre. Et question adressée au ministre des Finances par Waza FM. Eski Minister des Finances pe anvizaz etann le Wage Support Scheme au mois d'avril, voire après? Mersi. Avan mo koz lor Wage Support Scheme, mo ti ena enn ti presizion pou azoute, parski ena osi boukou de demann konsernan bann return pou MRA. Mo teni a rasir zot ki pou return lor MRA, pandan sa period kouvrefe saniter la, pa pou aplik okenn penalite. E Mauritius Revenue Authority inn deza tir enn kominike le 20 mars, kot li pe explik tou sa an detay. Donk, mo rasir tou bann antreprener, pa per, pa pou ena okenn penalite ki pou aplike si ena bann retar lor zot return. Aster mo vinn lor Wage Support Scheme pou mwa davril. Biensir, nou ti met sa Wage Support Scheme la parski nou ti ena enn period de kouvrefe saniter kot boukou dimoun pa ti pe kapav al travay. Donk, nou pe travay deza lor enn sipor adisionel pou le mwa davril ek nou pou vinn plis an detay par laswit. Merci. Toujours une question au ministre des Finances. Ion News pe demande bann home loan, kapital plis intere, finn koupe lafin di mwa, notaman pou bann dimoun ki dan sitiasion difisil. Le minister ti koz moratwar lor peyman kapital pou sa bann loan la. Eski sa finn fini koumans aplike? Selon Labank de Maurice, li aplikab apartir mwa de mars. Mo pou verifie sa informasion la avek Labank de Maurice, ek si zame inn ena bann ka kot labank komersial pa'nn respekte ou inn ena enn oubli, ben, Labank de Maurice pou get sa sitiasion la ek pou reazir. Ankor enn kestion pou minis des Finances. Channel News, kouma bann gran pei alexteryer, bann gran lantrepriz pe kontribie larzman pou ed le gouvernman, zot bann gouvernman, eski le minis des Finances pou fer apel a bann gran lantrepriz, notaman bann top 100 companies, pou ki zot ogmant zot to CSR dan enn moman parey? Nou, o nivo gouvernman, nou'nn deza met an plas le Covid Solidarity Fund e nou'nn deza demann a tou dimoun, antreprener, dimoun individiel, zot sipor pou vinn an ed a lapopilasion dan sa moman extrememan difisil la. Donk, nou pa pe al lor CSR, me nou pe demann zot kontribie seki zot kapav dan sa fon de Covid Solidarity Fund la. Mersi. Question posée par le groupe Défi Média. Group Défi Média, ki mo rapel lapopilasion, ena Radio Plus, Le Défi et L'Hebdo. Donc, question adressée au ministre Joe Lesjongard. En ouvrant les boutiques et le nombre de personnes qui vont s'y rendre ou utiliser ce prétexte pour sortir, comment est-ce que la police va pouvoir faire respecter le couvre-feu? Mo remersie le group Défi Média pou so kestion. Dan mo intervansion inpe pli to, mo'nn elabor an profonder lor bann dispozision ke le gouvernman pe pran kontrol mobilite de bann dimoun ki pou ale pou al fer zot komision. Lezotorite inn gagn bann konsign bien spesifik lor ki kontrol ki zot bizin exerse. A koumanse par kan nou dir ki dimoun pou kapav fer zot bann asa par ord alfabetik, setadir dan bann zour ki bann dimoun la gagn drwa fer zot asa, natirelman lapolis pou kontrole apartir zot kart didantite. Si se pa so alfabe pou al fer shopping, be li pa pou gagn drwa lor sime. Zis seki mo'nn dir, ki li gagn drwa fer shopping lindi ou zedi ou bann lezot zour, zot ki pou gagn drwa lor sime. Sa se enn. Deziem, nou'nn dir ki pou ena enn kontrol a lantre de bann sipermarse, me osi lapolis ena bann linstriksion ki devan bann laboutik, zot bizin exers mem kontrol kot zot santi ki ena enn abi, e la osi zot pou exers mem kontrol apartir de bann kart didantite, paspor pou lezetranze ou residence permit ou work permit, e apartir de la, bann dimoun ki pena nanye a fer lor lari sa zour la, be zot pou gagn problem avek lezotorite polisier. Le gouvernman inn pran sa bann desizion la, mo'nn dir li taler la, pou permet ki bann dimoun ki bizin fer zot komision kapav al fer zot komision. Nou'nn demann laresponsabilite osi de sak sitwayin ki pena enn abi lor zot deplasman e si ena enn abi, lotorite pou pran bann dispozision ki ena e pou fer ki sa bann dimoun la pa retrouv zot lor sime si zot pa bizin lor sime. Mersi. Merci, Monsieur le ministre. Question de l'Express envoyée à 11h19. Les paniers proposés par les sites de e-commerce affichent des prix entre 1000 et 2500 roupies. Vous ne pensez pas que c'est exorbitant ? Est-ce que le gouvernement a son mot à dire ? Oh, mersi, dokter. Au tout début de mon intervention, mo ti dir ki sa komite ministeriel la, nou'nn travay lor trwa aspe. E an premie, mo ti dir online shopping. Nou ena enn bon sesion de travay, nou'nn pas le mesaz a bann konserne, sirtou ki zot pratik bann pri ki akseptab. E mo panse, apartir de la, bann dimoun kapav verifie. Se vre ki ena bann konplint e nou'nn dir ki fode ki zot pran sa an konsiderasion. La, kouma mo'nn dir, nou pou ena ouvertir kontrole de bann sipermarse, nou pou ena osi online shopping, e nou'nn dir bann la ki online shopping, li bizin enn pli performan, e deziem, li bizin dan enn fason ki li rasir le piblik ki pou al anvi, petet pou ena bann dimoun ki pa pou anvi deplase pou al ver bann sipermarse ou bann laboutik, zot pou le kontigne fer zot online shopping, rasir sa bann dimoun la an term de pri, me mo'nn dir osi, an dernie lie, bann sipermarse pe get osi laposibilite inplimant bann drive-through, setadir ki enn dimoun li kapav vini dan so loto e lerla li fer so shopping. Mersi. Question de Radio One, toujours comment en ligne, est-ce que le ministre du Commerce est au courant des prix prohibitifs qui sont pratiqués ? An fet, fini reponn. Question adressée au ministre de la Santé. Eski trwaziem pasian ki'nn desede la, inn admet lopital Rose Belle le 27 mars, swa 10 zour apre ki li'nn rant Moris, kan li'nn admet exakteman, kifer li pa'nn admet an karantenn, eski le dokter Kailesh Jagutpal ti fer pratik prive dan enn farmasi ki apartenir a la trwaziem viktim oubien fami trwaziem viktim? Alor, premie, mo kapav dir ki Otan mo pe rapel, li ti rant Moris avan ki nou anpes tou bann avion rant Moris. Si mo pa tronpe, li ti rant Moris ver le 16 ou le 17 mars. Answit, kouma zot tou kone, kan ninport ki pasaze pou rant Moris de lexteryer, li ena pandan 14 zour ki li kapav devlop sintom, e sa, mo panse li pa tro korek si nou devwal tou lakonfidansialite d'enn dimoun ki nou kone, avek tou le respe, ki finn desede. Me an bref, mo pou dir zot ki amezir ki pou ninport kisannla, kan sintom aparet, li koumans fer so tretman, e le zour ki li finn vinn lopital, se mem zour nou fer so tes, e mem zour nou kone ki li fini, ki problem li ena ou pa. Se pou tou dimoun. Zordi, ninport ki personn ki vinn a lopital, ki finn admet e le medsin panse ki li petet enn ka de Covid, li fer so tes toutswit, e se le mem zour ki nou gagn bann rezilta, e pi sa, nou fer tou bann demars ki bizin fer dapre nou bann plan. Mintnan, mo rapel le zournalis ki kan ou gagn enn portfey ministeryel, ou pa sipoze fer lapratik ou profesion, e sa ve dir ki depi plis ke 3 mwa ki mo nepli pratike, e deziem repons osi ki a okenn moman zame mo finn pratik dan sa farmasi la. Li, ankor enn fwa, fodre pa nou fer enn dimoun ki fini desede, nou koumans poz bann kestion ki pena okenn relevance lor Covid-19, lor seki nou pe fer pou anpes lamaladi propaze. Mersi. E mersi, Misie Minis de Lasante. E mo profit sa lokazion la pou fer enn apel a bann zournalis, itiliz sa question time la pou poz bann kestion ki ena enn lintere nasional. E enn dernie kestion du Mauricien, eski Finans, setadir le minister des Finances, finn evalie gravite de sa, linpak coronavirus lor lekonomi Moris, kouma ou trouv lavenir, sirtou an term prodiktivite e lanplwa? Atraver lemond, letan mo'nn koze o tou debi, mo'nn explike ki sa kriz la, tou bann ekonomis atraver lemond, bann institision, pe rann zot kont ki li pena enn referans dan lepase. Zame nou ena enn kriz ekonomik de sa lanpler la. E sa kriz ekonomik la, pli li dire, sa kriz saniter la, pli li dire, pli so linpak ekonomik pou enorm. Donk, nou pe travay, nou, de nou kote, o Minister Finans, pou nou met an plas bann mezir pou soutenir nou lekonomi. Kouma mo'nn dir o depar, nou la pou anpes bann defo, anpes bann fayit e sirtou anpes lisansiman. Nou la pou protez, pou prodwir, pou prodiksion, ek osi pou pous ki ena enn sertenn nivo de konsomasion. Donk, kot nou ete aktielman, lekonomi pe touse severman o nivo mondial, li ena enn linpak o nivo lokal. So linpak, nou pe travay pou konn exakteman ki so degre. Parski nou pou vini a enn sertenn moman kot nou pou donn komie li pe kout nou e komie linpak la ete lor nou lekonomi. A ler aktiel, nou pe vini avek bann plan pou soutenir lakonsomasion e osi soutenir laprodiksion. Mersi. Mersi, Misie Minis des Finances. E sete la dernier kestion ki nou finn pran azordi pou nou daily press briefing. E nou tenir a rapel lapopilasion ki azordi, nou finn prezant esansielman le plan du gouvernman pou la reouvertir des supermarchés an set period de couvre-feu e tou bann mezir saniter ki pou bizin akonpagn sa. E mo pou rapel bann dimoun ki tou bann fami pou gagn drwa fer al sipermarse de fwa par semenn e pou koumanse apartir de zedi. Bann fami ki zot nom koumans par let A ziska F pou gagn drwa fer komision lindi ek zedi selman. G a N, mardi ek vandredi. O a Z, merkredi e samdi. Donk, sa bann informasion la pou releye dan lapres e a la MBC, pou ki dimoun bien konpran. E tou bann lezot mezir dakonpagnman, kouma pou fer lake, kouma pou respekte distans ant bann dimoun, tou bann mezir de dezinfeksion ki bizin pran, nou pou kominik li a longer de zourne dan bann media. E deziem parti nou konferans de pres, sete esansielman pou konsern bann dimoun ki dan sekter informel, ki pa pe gagn okenn reveni an se moman, parski natir zot travay fer ki zot pa pe kapav travay akoz kouvrefe. Donk, gouvernman pe vinn de lavan avek enn plan pou soutenir bann dimoun ki pena okenn saler, bann dimoun ki travay pou zot mem, bann dimoun ki ena peti e mwayenn antrepriz ki an difikilte. E donk, tou sa, nou pou kontign explik li par vwa de pres. Mo rapel lapopilasion ki, a se zour, nou ena 143 ka de COVID-19 a Moris e le kouvrefe pe kontigne ziska 15 avril e nou demann zot, le gouvernman fer enn apel a la kooperasion de tout un chacun, evit sorti dan zot lakaz, evit le kontak imin e nou espere ki zot ek zot fami respekte sa pou ki nou ena le mwin de ka posib. Nou ena 143 ka e trwa dese. Donk, mo remersie zot pou zot latansion e nou donn zot randevou pou enn prosenn press briefing demin. Mersi boukou. Voilà pour ce point de communication du gouvernement. Réouverture supermarché ek laboutik pou fer de manière très stricte, par ordre alphabétique. Sak dimoun pou ena donk 30 minit pou fer zot asa. Fami nom koumans par A a F, zot pou kapav fer zot asa lindi ek zedi selman, G a N mardi ek vandredi, ek O a Z merkredi ek samdi. Sak fami pou kapav fer so komision de fwa par semenn, Jean-Luc. Wi, de fwa par semenn. Donk, zot pou gagn akse inikman atraver zot kart idantite ki zot, donk, amenn ek zot, ou sinon, si ou enn etranze, donk enn paspor, e egalman permi de rezidan egalman. Alor, ena enn obligasion de porte enn mask ou alor enn lot obze ki kouver, donk, ou labous, se lor la ki lotorite pe insiste, e egalman MEXA, donk, pe donn tou sipor pou kapav gagn sifizaman de mask sur le marché pou kapav, donk, palie a mank ki ena an se moman. Alor, bann dimoun bizin kone osi ki pou pran tanperatir a lantre de sipermarse. Donk, si ou fer plis ki 37,5 degre, donk ou pa pou gagn akse a sipermarse e pou kondir ou lopital, ou bizin atann enn lanbilans vini pou fer enn tes, donk, COVID-19 avek ou. Donk, vwala bann prinsipal desizion e bann sipermarse, bann komers, ena ziska demin pou zot kapav konplet tou sa bann prosedir la avek bann markings, donk, o sol, bann direksion, tou bann prodwi ki bizin anpakte, kouma dipin, kouma bann frwi, et cetera. Donk, dimoun pa pou kapav trape, swazir, donk, ou bizin pran li enn fwa ki finn fini, donk, instal li. E donk, lotorite, enn fwa satisfe, pou otoriz louvertir de se komers. Donk, fode ki lotorite satisfe avek bann mezir ki ou'nn met an plas, lerla ki zedi, apartir de 9 er, ki bann komers pou kapav opere. Donk, enn kontrol strik pou sa reouvertir de sipermarse la, Florence. Wi, ena sertin prodwi pou bizin aste an kantite limite, donk kouma diri, lafarinn, delwil, papie twalet, bizin aste trwa par dimoun, donk pou ena kontrol ki pe exerse, Jean-Luc. E minis de Finans finn egalman anons plan de soutien a sekter informel ek PME. Anfet, ti ena enn cry par rapor a sekter informel, kan ti fini anons pou bann lezot dimoun ki dan sekter formel. E la, le plan a été annoncé, 50 %, donk saler minimum ki gouvernman pe done, donk 5100 roupi o total. Lanrezistreman pou fer atraver sit MRA. E mo konpran ki sit deza pe koumans gagn enn overload an aplikasion deza, selon bann dernie linformasion ki nou gagne pandan lakonferans de pres. Alor, bizin anrezistre opre de la MRA pou kapav benefisie sa. Si ou pena enn kont banker, donk sa chek la pou vinn kot ou par lapos. Alor, li konsern bann dimoun ki travay pou limem, bann self-employed, e bann dimoun osi ki dan sa sekter la e ki pena enn anplwayer, donk zot fer bann ti boulo. Donk, se zot ki pou kapav, donk, gagn akse a sa som, donk, ki le gouvernman finn bidzete, 5100 roupi par personn. Nou pa kone, Florence, alor ki bann kriter ankor ki ena, bann detay pou vini. Donk, le porte-parole du gouvernement finn dir ki sa mezir la pou kontign explike dan lemedia par laswit. Alor, nou konpran osi ki ena kanmem boukou dimoun ki konserne par la e pa'nn sifre li, so linpak lor lekonomi di pei pankor sifre, se seki le minis de Finans finn dir. Donk, ofiramezir, zot pou kone konbien kas sa pou kout a Leta, sa bann led ki pe aporte, donk, o sekter informel. Ena osi enn lot mezir ki finn anonse konsernan bann marese. Donk, zot pou dispanse de zot fees, donk, wi, ki zot peye pou zot opere dan le marse. E li konsern otour de 13 000, donk, marese ki dan le diferan fwar e bazar di pei. Jean-Luc, pou bann dimoun, zisteman, ki pena akse a internet, zot pou kapav apel lor enn hotline ki pe met a zot dispozision pou zot call MRA, se le 207 6000, le 207 6000. Donk, zot kapav telefonn laba pou fer anrezistre zot. Ot mezir ki finn anonse par le minis Renganaden Padayachy, DBM pou pret 1 milion roupi konpagni ki zot sif dafer mwins ki 10 milion roupi. Landscope pou lev tou penalite lor lwaye bann konpagni pandan period kouvrefe saniter, Jean-Luc. Oui, et puis donc, le chiffre du jour, 143, c'est le nombre de cas ki finn anrezistre, donc, par le ministère de la Santé, de personnes ki finn trouve teste pozitif, donc, au coronavirus. Et c'est donc dernier chiffre ki finn emet. Et encore une fois, le gouvernement pe dir avec le nombre de cas, linportans mem, donk, konfinnman, e zisteman, se pou sa rezon la ki le kouvrefe finn et etandu yer, se lanons ki le Premie Minis ti fer yer swar. Voilà, Jean-Luc, donk 15 ka ki finn detekte ant yer ek se matin. Restez chez vous, bien évidemment. Voilà pour l'essentiel de ce point de communication du gouvernement. À suivre à 13 heures, le journal avec Douchila Mansingh.